АллахӀан бу хастам. Ойла еш АллахӀа хӀокху аятехь бохучунна. Цхьана наха элира бусулбачу нахе: «Бакъдолуш мушрик нах шуна дуьхьал цхьа болх кечбеш бу шуна, кхера царех». Ткъа и аьлча, церан ийман муххале хьалдерира, цара элира: «АллахӀ кхачаме ву тхуна ма дика тӀетовжийла Ӏалашвийриг ву иза». Цара и аьлча, юхабирзира уьш АллахӀан къинхетамца, шайх цхьа а вон ца хьакхалуш, зен-зулам ца хуьлуш. Цундела хӀокху вай кхераман заманахь синтем боцуш, кхоьруш, паргӀато йоцуш, сагатдеш, гӀайгӀане хиларан дарбанех ду АллахӀера ахь гӀо лахар, цхьа АллахӀ хьуна кхачаме хилар. Цхьа АллахӀ шена кхачаме ву аьллачо уггаре сийлахьчуьнгара гӀо лехна. ХӀокху дуьнен тӀехь болу берриге ницкъ АллахӀан ницкъан кӀелахь бу. Цхьаллигвар цхьаъ хьуна тӀекхочур вац АллахӀан лааманца, цуьнан пурбанца бен. Юх-юха ала: «حسبي الله ونعم الوكيل». Кхачаме ву суна цхьа АллахӀ, дика тӀетовжийла ю иза. ИбрахӀим-пайхамара аьлла иза, Ӏалайхиссалам, ша цӀерга ластийна хӀаваэхь волчу заман чохь Делан пурбанца и кӀелхьарваккха даьхкина маликаш долуш, цо элира: «حسبي الله ونعم الوكيل». И аьллачул тӀаьхьа цӀе хилира цунна шийла йолуш маьрша. Цундела хьан гӀайгӀанаш, хьан баланаш, хьан лазарш, хьан кхерар дӀадер ду хьуна, билла ма-беззара Далла тӀе болх биллина, гӀуллакх ахь Делан кара дӀалахь. Дала Ӏалашдойла шу.